cael ei fraint i ddod gyda'n gilydd fel meddwl ar ôl y cyfnod i ni wedi bod trwyddo. Cael dod gyda'n gilydd o dan y gair. Mae lot o beth yn dydi fod gytre ac mae rhaid i fi gydnabod pan oedd y busnes ymlaen, wel o'n i'n cael mynd i cwrdd pawb. Ac eto o'n i ddim yn cwrdd neb, dim ond fi a panau coffi a soffa, hwnna oedd e. A mae jyst yn braf yn dydi fel pobl yr arglwydd. Mae Duw wedi addo i fendithio y moddion arferol yma, lle dyn ni'n dod at ein gilydd, ac mae wedi rhoi ddewid arbennig am bod ti dod at ein gilydd o dan bregethu y gair. Dyn ni yn ymwybodol, mae un o'r moddion yna, a'r prif foddion mae Duw yn defnyddio. Nid yn unig i ddeffro ni o farwolaeth i fywyd, ond hefyd i'n hannog ni yn y bywyd yna, wrth i ni gerdded gyda'r arglwydd. So ie, diolch. Ac i'r perwl yna heno, diolch fawr i Huw hefyd am ddarllen y gair i ni. Wi moyn troi nôl at y darlleniad yna, ac mae yn un o'r adrannau amwylaf, siŵr o fod yn dydi, yn llyfr yr Actau, lle mae Paul yn siarad gyda'r bobl fach yma, yn Ephesus yn benodol yn y darlleniad, ond yn gynharach yn y benod wedi ymweld am y tro ola hefyd gyda Troas, wrth iddo fe fynd, nawr mae ar ei daith. Ac mae'r daith, mae'n cymryd sbel ar ddechrau Actau 20, so i ni yn cael, i fod yn hyn, ymaith, meddai gair Dduw ar ei ffordd, trwy Facedonia, yn ei lan, wedi bod yn Ephesus, a nawr ar ddiwedd y benod mae yn galw henried Ephesus ato fe. Galw'r blaenoriaid i'w hannog nhw, achos oedd e'n gwybod. Fel yn achos cysogion Troas, nag oedd e ddim yn mynd i weld nhw tro. Oedd e'n gwybod beth oedd o'i flanau. Oedd e'n gwybod y bydde fe'n mynd i Jerusalem, ac oedd e'n gwybod be fydde canlyniadau hynny. Yn penod 21, mae yna sawl un sydd yn trial perswado fe gyd o'n mynd yn agos i Jerusalem. Ac gweud, paid â mynd, achos wy'n gwybod mae rhwymau sydd yn dy aros dim hynny. Ond yn y wir, mae e'n gosod i wyneb, oedd e i alwad yn y lle cyntaf. Pan dyn ni'n cwrdd ag e gyntaf, chi'n cofio bod gair yn cael ei broffwydo fe drosto fe lle mae Duw yn gweud, fi moyn ti weid wrth Paul. Nid jyst am y breintiau, ond am y blinderau fydd yn disgwyl. Ac oedd e'n gwybod bod y blinderau yna yn cynyddu. Ac fan hyn mae e moyn cael ei bobl at ei gilydd, yr arweinwyr yma, jyst i'w hannog nhw. Ac i atgoffa nhw, chymod bod rhywbeth ac oedd yn wir am ei weinidogaeth yn Ephesus, fel ag yn yr eglwysi eraill, oedd e moyn gweld hwnna yn cael ei barhau yn weinidogaeth yr eglwysi na fyd i'r dyfodol. So dyma fe'n dod ac o Miletus, mae e'n galw yr blaenoriaid ma ti gilydd, welwch chi'n adnod 17 fyna, os ych chi'n dilyn. Ac pan maen nhw'n cyrraedd, mae e'n rhannu rhywbeth o'i galon gyda nhw. Fe wyddwch fel y bu mi gyda chi'r holl amser. Ers y diwrnod cyntaf yr oes fy'n rhoed yn Asia, yn gwasanaethu'r arglwydd a phob gostyngeidrwydd, ac a dagrau, a threialon a fath ein rhan drwy gynllwynion yr Iddewon. So ni'n cael rhyw olwg ar y math o ddyn, ac oedd yr apostol fel arweinydd, oedd wedi bod mewn Ephesus 2 blynedd, ac mae e'n hyderus, chymod, yn gweud wrthyn nhw, wel nawr, chi'n gwybod siwr oedd pethau, a siwr oedd yn weinidogaeth i yn edrych. Not y beth ydy, chymod, o'n i siarad ar y ffôn wrthos bethau, wel, wydaeth chi, na chi bethau bizar sy'n digwydd i chi. Fes i ar y nôl i ddweud, chymod. Yn Switzerland. Chi'n bod mae'n rhaid dod? Lyflu. Mi'n mynd i bod o blaen, na'n mynd tro chwaith, fi'n mynd yn cael mynd unwaith, achos bod fi'n 60. A bod yn wraig i'n teimlo'n dreigarwg. Meddwl bod fi'n mynd yn hen. A wedyn, o'n i'n eistedd fyny nawr gael panel o de, a bod sy'n wlyn. Mewn rhyw dre Interlaken oedd enw lle yma. Fi'n gwybod dwi'n ynanu hynny nawr. Glynog Davies yn ffordd o fi. Glynog Davies.
yn y Swistir. O'n i'n nabod i'n ymbyr. Ac wrth gwrs fes i weinidog y Morea Bryna. Dwi'n meddwl byddwn ni'n gallu gweud hyn wrth Glynog. Wyt ti'n gwybod siwt i'n nôl ni gyda chi. Achos mae'n lan y lawr o'n i'n newid mas o coleg. Mae'n siŵr bod fi'n ei mwy o mistakes. Wedi gwyn ar rhan fwyaf o bobl yn y byd i gyd. Mae Paul, mae sgwennu chi'n gwybod. Wel, be o'n nhw'n gwybod? Wel, o'n nhw'n gwybod ers y diwrnod cyntaf. Mae'r cwbl ag oedd yr apostol wedi bod ynglyn ag oedd gwasanaethu yr arglwydd. Gwasodd i'r bobl bach yma. Cwbl oedd ynglyn â'i weinidogaeth oedd bod yna i'r bobl yma mwyn yr efengyl. Ac bod wedi gwneud hynny gyda pob gostyneiddrwydd. Am byd yn falch, chybod, os yw e'n gallu ysgwennu at y Philippiad a gweud wrthyn nhw bod chi'n gwybod beth yw gostyneiddrwydd. A wedyn cyfeirio i golwg nhw at yr un hwnna oedd yn gydradd a Duw. Ac eto am yr Iesu, ni chyfrifodd yn drais fod o gyfiwch a Duw, ond fe a'i di brisiodd ei hunan gan gymryd arno agwedd gwas. Ydwch? A mae Paul fel pwy oedd nawr i weid, wel dyma yr anian sydd ym mhobl yr arglwydd. Felly oedd ei anian fel i arweinydd ysbrydol yn Ephesus. Yn gwasanaethu'r arglwydd gyda pob gostyneiddrwydd. Yn gwasanaethu'r arglwydd gyda gostyneiddrwydd, dagre a threialon. A y dagre, oherwydd i gariadau, i ofale dros y bobl, a treialon oherwydd yr erledigaeth ag oedd arno fe. Yn odyn dyn ni rhaid gweld, dyn ni'n aml yma. Ddwch chi'n gweld bobl yn gweud beth mwy hyrt, am nhw'n cael get away yma. A wedyn mae bobl sy'n gweud y gwir, mae'n nhw'n chi'n siwr derlyd ar yno'n eich bywyd i gyd. Rhaid gweld, ti'n darllen bethau Twitter, dwi'n bobl siarad nonsens, dwi'n. A mae pawb canmol nhw'n gymryd e. A mae rhywun yn sefyll lan dros y gwirionedd, wel, hi'n san fferi anna ni. Nath a peilon o bobl. Nawr mae Paul yn gwybod, oedd e'n gwybod, o lawr i ddewon ag atyn y blaen, y treialon oedd yn dod. Gwarchod y bobl, mae ymlaen i weid oedd yr henuriad, eich cyfrifoldeb chi i'w bugeilio. Praidd Duw, mae Duw wedi gosod chi drostyn nhw. Ie, a mae hynny yn golygu nag e jyst gostyneiddrwydd, ond mae'n golygu dagre, achos dyma'r bobl mae Duw wedi rhoi ar y galon di. Ond paid meddwl bod hynny nawr yn rhyw bicnic, fel ag yn ei fywyd dagre a threial yn ystod ei weinidogaeth. Ac yna y gair rhyfeddol bach yma. A wy'n meddwl bod y ddwy amlod fach yma 20 a 21 dyna lle ni'n ei aros nawr wrth fel bach. Cyn bod chi'n cael mynd i trefn. Chi fynd nawr yn ei funud. Bod chi'n dod o bell pensans ar yw'n. Ond cwbl o bethau. 20. Gwyddwch, meddwl fe. Nad yma teliais rhag cyhoeddi i chwi ddim o'r hyn sydd fuddiol. Na rhag eich dysgu chwi yn gyhoeddus ac yn eich cartrefi, gan dystiolaethu i ddewon a groeged am edifeirwch tuag at Dduw a ffydd yn ein harglwydd Iesu. Ac yn y ddwy adnod yma, mae Paul yn crynhoi yn dydi. Beth oedd e'n deall o'i waith e? Beth oedd e'n deall o waith yr efengyl? O wasanaethu pobl yn yr efengyl? O be di ystyr cyhoeddi yr efengyl? Beth yw'r efengyl yna? Meddai fe, wi ddim wedi dal yn ôl, meddai fe. Ie. Wedi dod i wasanaethu. Wi wedi dod i garu. Wedi dod i ddioddef. Pam? Achos o'n i ddim eisiau dal yn ôl rhag cyhoeddi i chi ddim o'r hyn sydd fuddiol. Nag e cyhoeddi popeth i chi. O'n i'n meddwl am y llaeth fel lot o bobl. A hyn o'r bobl sy'n arwain ebyw sy'n nhw'n siarad am popeth. A fe oedd well, interesting. Yna pawb a'i farn am popeth. Ond hwn amser. Ydy wedi yn fuddiol i chymryd i ni fod ynglyn â
gweud rhywbeth am bob peth dan hael Duw pan mae bobl eraill lot mwy gafal yn ei siarad amdano enw. Mae Paul yn gweud, pan yn nealltwriaeth chi o'n alwad i meddwl, oedd yn eich plith chi siarad am bwyty beth oedd yn fuddiol, yn useful i chi, fel pobl, ac fel bobl ac oedd yr arglwydd wedi rhoi yn ei ofal. O'n i moyn gweud pob peth oedd yn fuddiol, ac o'n i am wneud yn siŵr bod fi'n dysgu chi yn gyhoeddus ac yn eich cartrefi. Yn yw ble bynnag oedd e'n cael un anodd Paul, yn arwen yn gyhoeddus, oedd e'n arwen yn tai bobl. O di meddwl. Mae'n challenge na fe. A fi'n cael mae'n challenge i bob Cristion. Mae'r wydd yw siarad am yr efengil o flan lot o bobl. Fi'n gweud ni, felly bod am diawn ni, achos pwy sy'n mynd o'ch chi'n sefyll lan y cwrdd enw a gweud shut up. Achos chi'n bobl ffein. Ond gwedwch chi bod chi'n eistedd yn tŷ nawr, a bod fi yn tŷ chi, ac yn gweud yr un peth, yn siarad â chi one-to-one, wel nawr mae hwnny'n lle bach lot mwy dan siarad sy'n fe. Achos i ddechrau bys, eich chi'n ei tŷ nhw ddechrau bys. Na'r rwydd iawn i chi gael, wel, fi wedi bod yn tai, wedwn ni fel hyn nawr. Oedd y croeso ddim o'r dwym ar anthracite oedd yn y gant. Hwna fe. Achos i chi, chymod, sneb yn gallu osgoi wedyn, wel, actually, siarad fel chi dwi'n neud. Nid gyda rhywun arall. A fel yma Paul yn disgrifio, nes i'n dal â nôl, medda fe. Rhag cyhoeddi chi ddim o'r hyn sy'n fuddio, nag rhag eich dysgu chi yn gyhoeddus ac yn eich cartrefi. Lot o beth, chymod, fi'n gwybod, amser chi'n dod i cwrdd, oeddi'r one-to-one am ymlaen yn eich calon chi, bod yr arglwydd eisiau siarad â chi, ac jyst gyda pawb arall sy'n digwydd bod yn eistedd yma. Ond mae eisiau delio gyda chi yn bersonol, ac mae gweinidogaeth Paul yn amlygu y reality yma. Mae Duw yn siarad â'i bobl, ond mae'n siarad â pob un o'i bobl. Wel, be mae hyn moyn gweud? Wel, hanfod yr hyn ag oedd e moyn tystiolaethu amdano. Oedd yr ddau agwedd yma, y grasusau yma mae'n siarad amdano nhw yn vers 21. Am edifeirwch tuag at Dduw, a ffydd yn ein harglwydd Iesu. Dyna'r ddau beth. Dych chi'n gofyn i Paul, beth ych chi amdano nawr fel arwydd? Beth yw yr efengil i chi? Wel, y ddau beth yma. Edifeirwch tuag at Dduw, a ffydd yn ein harglwydd Iesu. Mae lot o bethau yn wir am yr efengil, wrth gwrs bod. Ond chi'n bod o ran yn deall ni. So rwy'n gofyn nawr, be dwi yn deall o'r efengil? Chi'n bod, so rwy'n gweithio chi nawr, ydych chi'n gwestiwn? Mwy o bobl siwr ateb, chi'n bod, oedd y mam oedd e'n gweld o'r news, a pawb yn gwrsogyn, chi'n sylwi ar y news? Pawb sy'n wedi olwg dranglar neu olwg arall. Maen nhw'n gyd, mewn gwlad. Oedd Paul yn cweit yn dod o'r pwynt bach yn nadol. Beth yw hanfod dealltwriaeth o beth yw bod yn Gristion? Wel, i Paul, oedd yna ddau beth oedd yn gwbl sylfaenol. Ac os oedd bobl, nag e'n gybynt yn gallu tico'r bocs yna, ond os oedd bobl yn gallu siarad am ffydd, ac am edifeirwch y ddoi beth yna, wel nawr, dyna iddo fe, oedd yr efengil. Ac oedd e'n gweud i byd yn newydd, wrth gwrs ar ddechrau i weinidogaeth reit ar start, fe gofiwch chi yn efengil Marc, pan mae Ioan, Marc yn sôn am 4:1, pan mae Ioan yn cael ei garcharu o fedyddiwr, a Iesu Grist yn dod i Galilea, gan gyhoeddi efengil Duw a dweud, mae'r amser wedi gyflawni, ac y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos, edifarhewch a chredwch
yr Efengyl. Dyna'r reit ar ddechrau wedi rhywbeth, mae'n gweud, beth yw yr neges? Fatha i Paul, beth oedd e moyn gweud yn gyhoeddus ac o di? Oedd e moyn just pwysleisio y ddau wirionedd yma. Achos, chymod, dyna yr drws sydd yn agor y ffordd, i'r ffordd ytrach i fywyd yr Efengyl. So, ffydd a edifeirwch a ffydd. Dwy elfen ytrach sydd ynghlwm yn llwybr grasol yr Efengyl. Ac, i rai o'n chi sydd â interest, mae yna lot o drafod wedi bod, chymod, os interest ych chi nid? Well, I'll tell you when because I've started. Mae interest wedi dod a gweud, wel, oeddi ffydd yn dod yn gyntaf? Neu oeddi edifeirwch yn dod yn gyntaf? Wel, cael fi'n, gyda llaw Iesu, yn edrych ar ei bwt bach. A es i weld be oedd e'n cael ei gladdu fyd. Achos o'n eisiau gwneud yn siŵr, o'n diwrnod at gyfodiad, byddai ni ddim yn miso fe yn anol y crwm, so ni'n gwybod o ble oedd e'n bwriad i gyd. A ni am i wybod yn nid. Anyway, o Calvin yn dadle ffydd sydd o gynta. Hynny yw, gras i gredu sydd yn arwen at edifeirwch. Ie, mae eraill yn angen. Sy'n eisiau chi fod yn boddran am bod i'n cwestiwn na, a gweud i gwir yn onest â chi. Be dyn ni am foddran amdano fe, a be mae'r gair yma'n annog ni foddran yw bod yr elfennau yna yn brofiad i ni. Ffydd a edifeirwch. Achos pan dyn ni'n cofleidio, pan ydych chi'n cofleidio ar ddiwydion yr Efengyl mewn ffydd, wel, mae hwnna'n ffydd edifeiriol, ynddi? Fel arall mae'n gweithio yn yma, pan ydych chi'n edifarhau, mewn ffydd yn yr arglwydd esidus ydych chi'n neud. Y ddau wedi clymu. Ac i'r awdr hybryd, chi'n cofio mae e'n sôn am bod dyma yr athrawiaeth elfennol am Grist. Dyna lle chi'n dechrau y siwrne at a gyda yr arglwydd esidus. A sy'n eisiau ailosod medda fe, yr elfennau allweddol yma. A beth yw nhw? Hebread 6, edifeirwch am weithredoedd Meirion a ffydd yn yw. Dyna y basic, building blocks y bywyd cyswllt. Dyma lle dyn ni'n dechrau. Nawr, y cwbl mi moyn wneud yw just edrych ar y ddwy elfen yna, a just atgoffa yn gilydd, o beth yn union. Be dyn ni'n golygu pan dyn ni yn siarad am ffydd? Be dyn ni'n golygu pan dyn ni'n siarad am edifeirwch? Fydda gyda lot o bethau. Chymod, ddau'n watched y program, dechrau canu, dechrau cysgu am y rhaid. A ddau sylwi, maen nhw'n canu bethau, a mae'n dod trwy, ond dyn nhw'n gwybod, allwn nhw'n gwybod beth nhw'n deall. Mae yna rhyw ddeall diwylliannol yn does, dyma'r math o eiriau dyn ni'n defnyddio. A dwi'n meddwl ebyn hyn, bod hyd yn oed geiriau fatha ffydd a edifeirwch, bod yna rhywbeth rhyw ddealltwriaeth diwylliannol ohonyn nhw, yn ytrach na dealltwriaeth feiblaidd o be yn union mae'r geiriau yma'n ei olygu, a be maen nhw'n golygu i ni, a beth yw yr her sydd ynddyn nhw. Wel, ffydd yn gyntaf, o'n i'n tecsio Emyr, ac oedd e'n gofyn i fi am y darlleniad, ac o'n i'n gweithio fe, wi moyn siarad yn benodol, a dyma ffordd byddai'r Beibl yn disgrifio'r ddau air, neu'r ddau wirionedd yma, be fydden ni'n galw nhw yw grasusau efengyledd bydden nhw. Hynny yw, rhoddion yr Efengyl i bechaduriad nhw. So mae ffydd yn rhodd gras ti. Mae'n rhywbeth, chymod, i ni yn ffindio, mae'n rhywbeth i ni yn ennill mewn unrhyw ffordd. Mae ffydd yn y Beibl ac yn arbennig yn yr hyn dyn ni'n dysgu yn yr Efengylau a hyn dyn ni'n dysgu wedyn yn yr epistolau. Mae ffydd yn rodd o law Duw ei hunan. Yn Actau 13 mae ddarlun pert iawn chymod, o bobl oedd wedi dod i gredu.
ac yn gweld llwyddiant y gwaith yna. Ac yn pennod 13, mae gair Duw yn gweud fel hyn am bod i wybodaeth Paul a Barnabas yn Antiochia Pisidia. Bod y cenhedloedd, y bobl oedd yna, yn llawenychu a gogoneddu gair yr arglwydd, a chredodd cynifer ag oedd wedi penodi i fywyd rhyngwyddol. Hynny yw, be mae llyfr Actau'n awgrymu, mae yna bobl, a mae gyda Duw bobl. A mi fydd yn rhagluniaeth, yn arfedd Duw, mi fydd pobl yn dod i grediad. Mi fydd pobl yn dod i ffydd. A byddwn nhw'n dod, nid achos bod nhw'n rhyw ffordd neu gilydd yn glyfrach na neb arall, neu bod nhw'n mwy o gyflwyr. Byddwn nhw'n dod achos bod Duw yn rhoi ffydd. Ac yn rhoi gras i gredu. Mae Ioan yn ei lythyr cyntaf yn gweud fel hyn, pob un sy'n credu mae Iesu yw'r Crist, y mae wedi ei eni o Dduw. Ond o'n i'n beth o chi, o fi'n cael mynd am trip ar y mewnwydd. Eisiau chi ddeall, nes i'n wneud dim byd o gwbl i gael yn eni. Yn gael yn enedlu gwaith rhywun arall o hwnna, Mae gair Duw yn gweud ein peth. Pan mae'n siarad am ffydd, yr gras yna sydd yn dod â ni i drystio yn yr arglwydd Iesu Grist i gael bywyd. Wel nawr, medde Ioan, mae pob un sydd wedi dod i fyna wedi ei eni o Dduw. Yna fe ddod. Mae lot o beth yna fi, chymod. O dwi'n existo, o dw. Wel, ffortig bod ti, achos wedi cael yng ngeni. Wy ma. Lot o beth, chymod, i'r gwestiwn o'r sy'n cael ei glethu gan ofnau neu gan amheuon y cwestiynau am wyt ti. O dwi'n gwestiwn, wel, wyt ti wedi eni? Wyt ti'n credu mae Iesu yw'r Crist? Wyt ti'n credu mae fe yw mab Duw? Ti'n credu mae fe yw'r un sydd wedi rhoi fywyd drosto ti? Wel, yna wir ydy. Os yw yr enedigeth yna wedi digwydd, hwnna o Dduw. Os wyt ti wedi cael ffydd i gredu, rhodd Duw yw hynny. Ac pan mae Paul yn sgwennu yn ddiweddarach at y Philippiad, mae e'n sôn am y bobl bach yma, fel bobl oedd wedi cael y fraint, nid yn unig o gredu yn Iesu Grist, ond hefyd o ddioddef. Hynny yw, rhywbeth wedi cael ei roi iddyn nhw, de. Mae'r diabl mae'n gweud, wyt ti'n gweud bod ti'n Gristion? Wel, dangos i fi nawr, mae'n gweud. Beth sy'n neud i feddwl bod ti'n heddi i alw yn y Gristion? Dyw'r Gristion ddim yn entertaino'r drafodaeth o gwbl. Ydy. Achos nid rhywbeth ohono fi sydd wedi dod ag ei ble mae e, neu hi. Rhywbeth o Dduw, rhodd Duw yw ffydd. Trwy'r ras i chi wedi chachub trwy ffydd, nid eich gwaith chi yw hwn. Rhodd Dduw yn yw. Siwt gysur. A siwt anogaeth i ni chymod pan dyn ni'n meddwl am yn hunain, ni'n meddwl am yn teulu, ni'n meddwl am yn eglwys, ni'n meddwl am yn cymuned. Mae'r Duw sydd wedi rhoi ffydd a gras o'r blaen wedi newid e. Dim o gwbl. Dim o gwbl. Mae e'n dal yn abal i eni ac i ddod â bobl i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. So beth yw ffydd? Mae e'n rhodd, a mae e'n rhodd sydd yn seiliedig ar yr hyn ag mae Duw wedi datguddio i ni ohono fe hunan yn yr Efengyl. So mae ffydd mae elfen o wybodaeth am ffydd. Nid rhywbeth niwlog anelwig. Fi'n credu bod ffydd dy fi, math o beth, dyna beth yw yn y Beibl. Pan mae Paul yn sgwennu Trefyniad, mae'n sôn am bod chi'n gofio pennod 10, mi pob un sy'n cael galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub pwy bynnag yw.
Ond sy'n mae bobl i alw ar rhywun nad ydy'n wedi credu ynddo, a sy'n maen nhw i credu yn rhywun ag nhw wedi gweld. Sy'n maen nhw y glywed yn y tras, sy'n maen nhw glywed heb fod rhywun yn pregethu. So mae'n elfen am bwyty ffydd sydd yn seiliedig ar beth ni wedi cael gwybod a beth sydd wedi ddatguddio. Byddwn ni'n gweud chymod yn fras, mae ffydd, o ran gwybodaeth ffydd, chymod, be fyddwn ni'n gweud am bwyty elfennau hynny, wel, dyn ni'n credu rhywbeth am bwyty beth i ni yn naturiol. Fel parchedig, dyn ni'n credu bod yn natur ni, nid yn gweithredoedd ni, canlyniad ni, ond bod yn natur ni mewn gylyniaeth yn erbyn yr arglwydd, yn adda i ni wedi cael ein geni. Ni'n credu hynny, ond ni'n credu hefyd bod gennym ni gyfryngwr digonol yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n credu yn yr ysbryd sydd ar grym a'r gallu iddo fe un traws newid ni i fod y ddelw yna ar ei adda golli yn Eden. So mae yna wybodaeth yn perthyn i'n ffydd ni, ond mae yna hyder, mae ffydd yn hyder, mae'n ymddiriedeth, achos mae'n ffydd yng Nghrist, nid yn o'n i'n hunain, ac nid yn ein credo ni'n hunain. Nid hanfod, a nid hyder yn ffydd ni yw bod ni'n credu. Hyder yn ffydd ni, ymddiriedeth yn ffydd ni yw bod ni'n credu yn Iesu. Fe yw awdur a perffeithydd ffydd, fel y gefi. A dyna yn hyder rhyfeddol ni. Achos mae yna rym a chibol. Nid yn o'n ni, ond yn ein gwaredwr holl alluog ni. So mae ffydd, mae fel angor yr enaid ni. A mae'n angor wedi ei blynu yn yr arglwydd Iesu. O tro chi'n clywed am ffydd, wedi yn yr epistolau, ffydd yng Nghrist. Sydd yn dod â ni wedyn at edifeirwch, yr ail rodd rasol yma i ni'n cael yn yr Efengil. Yn Actau 11, mae yna rhyw drafodaeth wedi codi. Oedd y bobl yma o ddim yn Iddewon, o'n nhw'n cael bod yn Gristnogion. Chi'n gwybod, busnes yn weidi, a chi'n gwybod, y pedwar yn mynd yn Actau 10, mi oedd yna yn tŷ Corneliws yma, cael y weledigaeth yma. A mae'n dod nôl nawr, a mae'n dod i Jerusalem yn gweithio. Nwch nawr, ydych chi'n credu beth sydd wedi digwydd. Ac yn sôn am bwyty'r bobl yma. A fel maen nhw wedi cofleidio'r arglwydd Iesu Grist, adnod 18 yn Actau, mae arweinwyr arall yr eglwys, mae gair Dduw'n gweud, wedi iddynt glywed hyn, fe dawsant a gogoneddu Duw gan dweud, felly rhoddodd Duw i'r cenhedloedd hefyd, yr edifeirwch a fydd fywyd. Same thing. Oedd rhain ddim wedi edifarhau, achos o'n i'n penderfynu ryw fore, I think today is going to be my repentance day. Wel, chymod, na gen yna darlun yn Actau 11. Mae'r apostolion ac yr arweinwyr yn rhyfeddu ac yn gogoneddu Duw gan ddeud, rhoddodd Duw i'r cenhedloedd hefyd, yr edifeirwch ar fydd fywyd. Rhodd yw edifeirwch. Oedd yma rhodd yw ffydd o law yr arglwydd ei hunan. Nawr, sut mae Duw yn dod â ni fyny? Wel, ydy mae e'n dysgu ni, mae'n argyhoeddi ni. Mae gyda ni y gyfraith, a mae Duw yn rhoi y gyfraith yn athro i ni at yr arglwydd Iesu Grist. Ond chymod, edifeirwch, deddfol iawn, chymod, a rhywun, bobl deddfol iawn hefyd, bydde bobl yna, sydd wedi edifarhau just oherwydd y gyfraith. Fod just yn teimlo, nhw'n rhaid i fyw fel un, fel bydden nhw'n un syffro. Wel, siŵr bod chi wedi nabod bobl, ac y gyfraith yw popeth. Nid Iesu Grist yw i athro nhw, Moses yw i athro nhw. A wedyn bod nhw'n fyw fel un y fylgo, wel dyna ni, fatha sef rhyw brynu Iesu Grist yn waredwr. Nid dyna'r math o edifeirwch
Mae'r testament newydd yn siarad amdano gwbl. Oeddi mae'n siarad am wyt ti Eddifeirwch sy'n gweld cyfiawnder pur, perffaith, sanctaidd yw ac yn gweld yn ei ogrwydd ni. Oeddi mae'n hynny, ond mae'n fwy na ni. Mae'n gweld yr Iesu. Fel yr un sydd yn ei natur ni wedi dioddef cosp hynny yn gyflawn. Mae'n Eddifeirwch sydd yn sori am bechod oherwydd maen nhw'n gweld Iesu. Ac yn sylweddoli bod i gofleidio fe yn golygu bod cyhuddiadau'r ddeddf wedi troi arno fe. A mae'n Eddifeirwch ni am bechod nawr oherwydd be mae wedi wneud i Iesu, sy'n wedi clwyfo i feddwl bod wedi gofodioddau. Yna pam dyn ni'n marwhau neu yn rhoi i farwolaeth bechod, achos dyn ni wedi gweld yr olygfa yna o gyfiawnder, a cyfiawnder yn cael ei droi ar Iesu. Nid achos bod ni'n credu bod Eddifeirwch yn ennill bywyd. Chymod, o'n i'n darllen rhywle, wel wedodd chi o'n i'n darllen ar y tren o'n i, ac chymod, yw'n o stwff da i gael does. Does? Y tren lle boring am, darllen nhw rhywbeth werth fi. Anyway, o'n i yn darllen rownd yr adnodau yma. Ac oedd un awdur yn sôn am bod fel mae gras a rhoddion grasol Duw fydd Eddifeirwch. Sy'n eisiau chi ddod ag arian. Sy'n eisiau chi brynu. Sy'n eisiau chi brynu Iesu Grist. Ac yn cyfeirio dewch i'r dyfroedd. Bob un yna i syched arno dewch. Eich bod heb arian. Prynwch a bwytewch. Prynwch wyn a llaeth heb arian a heb dal. Pam y gwariwch arian am yr hyn nad yw'n far. Llyfurio am yr hyn nad yw'n dygoni. Gwrandewch arnaf yn ystod a chewch fwyta'r hyn sydd dda a mwynhau dan teithio. Nawr, beth oedd Eseia'n gweld yn chapter 55? Gweld yr efengil oedd. Gweld y lle bendigedig yna lle i chi nawr. Gwrandwch, sy'n eisiau chi dal i'ch ffordd i mewn. Naill ai trwy drial credu neu trwy drial edifarhau. Derbyniwch y gras yna sydd yn rhoi ffydd, yn rhoi Eddifeirwch diwiol. Nid yn neud, chybod yr efengil, yn rhywbeth chip, a gweud, ond yn ytrach yr Eddifeirwch diwiol yna, sydd yn peri bod ni yn bob dydd yn marw i bechod. Ond yr Eddifeirwch yna sydd yn golygu bob dydd bod ni'n byw i Dduw. Ni'n troi yn golwg. Oddi wrth bechod. Troi yn golwg at Iesu. Ac ymddiried yn llwyr ynddo fi. I Paul, dyna oedd hanfod yr efengil. Dyma be o'n i ddim yn mynd i ddal nôl o gwbl, medde fe, i rannu gyda chi. Gan dystiolaethu i ddewon a groeged am beth, am Eddifeirwch tuag at Dduw. A ffydd yn yr arglwydd Iesu. Ac i ni chymod, wel, na fi. Mae lot o bethau a lot o eiriau a lot o bethau cael ei sgwennu ati ynglyn â beth yw bod yn Iesu. I Paul, pan mae'n siarad gyda'r arweinwyr yma, fel un mai, beth yw hanfod yr efengil? Bod chi wedi profi yr rhodd yna o ffydd, o ymddiriedeth yn yr arglwydd Iesu Grist, yr rhodd yna o Eddifeirwch. Os yw hynna'n wir amdano chi, all eich cydwybod chi, all y diafol, all y byd, all angau ddim mynd â hwnna oddi arno chi. Achos meddyliwch fel hyn. Pwy fath o Dduw byse'n rhoi ffasiwn rodd ac yn rhaid yn ôl? Os yw e'n rhoi, mae e'n rhoi yn dragwyddol. Ac i'r Cristion, mae ffydd
yn rhodd o'r nefoedd trwy'r arglwydd Iesu. Mae Edi Feirwch yn rhodd. Ac yn y dydd yna, pan fyddwn ni'n cael ei galw i gyfri, fydd Dyw ddim yn cymryd hwnna'n nôl oddi wrthon ni. Ac am hynny, ni mawrhau i enw, ac am hynny ni moyn gwasgu mewn i wneud yn siŵr bod yr rhoddion yma yn eiddo i ni. Mwyn ei enw. Wel, nawr i ni wbla, a mae hwn yn enbyn da i chi.